rumah panjai kitai. Tabi enggau semua bala mayuh enggau peninga ba ruai rumah panjai kitai tu. Lalu ke sekali tu nya kitai nemu ke ensera setangkai ba tusun ti ke 17. Nya alai dilengka ka kitai ba tusun ke 16 en tadi ba penembu pengawa orang da Panggau Libau ke nganjung anak Keling seduai Laja mandi kai chukup ngena adat enggau atur ke dikena orang munya. Tang munyi ku aku nya tadi pengawa ke bansa tu mega engka bisi agi dikereja bala ti Iban iya ke agi ngemeran ka adat lama lebih agi adat ngayuh anak mit mandi tu. Jadi aku empu uhh meli bula enda kala aku meda adat orang ngayuh anak mit mandi tu semina tak macha dalam bup bisi laban tebal agi nya tadi munyi ku aku dah orang nyu. Nadai ngemeranka pengawa tu agi. Kitai sama bela nemu lah diatu. Anak tu nama iya udah ada. Da ni ku diri empu meh ngadu ka anak ke ada nya tadi. Nadai ngena adat lama agi diatu lebih agi enti orang nya nyau megai pengarap baru. Anak nya tadi nyau umas maya iya pan lalu di basu pala enti iya nya tadi apai indai iya orang Kristian deh. Baka nya ku atur kitai diatu lalu nangka nya aja meh iya nya tadi datai ke nembiak nya nyau besai ati diri nitih ka gaya ubah pemansang dunya kitai kemaya hari tu. Tang kitai ninga ba ensera setangkai tu kita udah mending ka gaya atur orang nya tadi ngena adat lama nganjung anak mandi. Au nya alai kitai nyau datai ba pengujung ensera tu orang ari Gelong pan nyau mega mulai kediri ngagai rumah serai empu udah tembu uhh pengawa nya tadi enda lama pulai hari orang ngereja adat ke meri mandi tu tadi. Nya alai udah nya tadi lemai nya dah lemai bala pengabang ke nyudah pulai nya apai Tutong seduai apai Ngelai bedau mulai kediri seduai iya seduai iya lalu bemalam di Panggau Libau agi detan ka apai Keling seduai apai Raja. Alai seduai iya pan nya endang bisi ati ga deka bemalam laban lama bendar udah enda betemu enggau sida da Panggau Libau. Udah badu makai lemai nya tadi tak sampal mega laki sida serumah bejalai ngagai ruai sida Keling ngulu apai Ngelai seduai apai Tutong. Mayuh bendar meh macam utai ke dikerandau ke dikenang ke sida sebuat semua sida ke tuai-tuai malam nya sida iya berandau bekenang ke jalai adat tuai jalai basa tangga enggau tusun adat sempekat ke dikena ngempung nembiak dalam rumah panjai lalu mayuh mega utai bukai ke manah iya ke jai bisi dipansa sida magang sepemanjai sida ke berandau semalam-malam nya tadi. Nya alai leka ke sida randau nya tadi dia diapai Tutong tu lalu mungkal jaku siti mindah ngagai pekara baru ke bai iya kenang sida. Aku tunggal pia ku iya tak mayuh penusah dalam ati din. Ni ne pia ku aku. Kitai ke minya tak lantang asai laban jelu ikan agi mayuh babas agi apin kusi apin ransi. Semua utai tak asai ke mudah magang ulih kitai dikereja kitai. Nadai entu beleman kitai ngereja pengawa utai nya tu udah tembu. Utai ke dikereka ke kitai semua ulih magang. Tubuh apin ga kitai nya ngemayuh ke diatu. Engka nya kini utai nya mudah ulih kitai nyamai dikereja kitai laban nadai berebut nadai besekut kitai ngereja utai ngepan diri. Nya alai aku ke diatu dah tusah ngerunding serak tubuh orang ke rebak dudi ila. Laban jalai pengidup tu nyu mansang mar. Nya alai ba runding aku berunding ke pasal jalai pengidup enda tau enda diinsur nitih ke pemansang orang bukai. Tang semua pemansang endang bepanggai ba semua sida ke biak orang ke dudi orang ke baru laban sida iya nya agi kering agi ransing ngereja pengawa. Pia deh ku uhh jaku apai tutong nya tadi. Amat munyi ku nuan nya unggal. Aku meda kami ditu dah. Orang ke biak tak baru mupuk sida nya nunda lalu nitih ka pemansang orang ari ai bukai pia ku apai Keling bejaku. Tang kitai ke tuai agi tu nya tadi. Enda tau tak puas bejaku meransang orang ke biak ngereja pengawa. Nya baru pemansang nya tau pama agi nyadi ba menua kitai. Baka ke diatu nya amat meh tubuh kitai mayuh. Tang meh apin bisi bansa bukai enggau kitai nguan menua tu kitai tu agi ngali utai kediri nadai orang enggau berebut tang kitai nya enda tau enda ngadang laban kitai enda nemu dah gaya pemansang menua ke dudi hari ila. Pia ku apai Keling bejaku ba mua sida iya dia. Tak sama meh kitai unggal sama besaup meri lalau ngagai sida ke biak ku apai ngelai ga nimbal jaku seduai nya tadi. Nyadi malam lebuh maya nya nyau dini hari baru sekali manuk udah mengkukuk. Agi belala ka ti tu berandau tang meh malam tu bangat ta nyau udah jauh endar nyau lunggar amat. Manah kitai gali pia ku apai Laja. Ti apai ngelai nya tak tujuh malam tujuh hari berandau tan meh iya. Enda lah laban kitai nya pia ku apai Laja bejaku. Aku ku apai Keling ga nimbal dua taun tu maku tu udah enda nakal duduk sekumbang ke nyau bisi berasai pedis belakang. Nyangka nya nyau laban insur umur tu tubuh penyu tuai mega nya kini ku iya. Udah nya sida perlu ngali kediri sida bukai pan mulai kediri ga ngagai ruai diri empu. Udah nya pan lalu sama niruk sama ninduk diri magang sida iya. Au pagi siti nyau tinggi setinggi ga mata panas. Dia apai tutung sida apai ngelai nyau deka mupuk tang lalu apin ga angkat laban sida serumah nya tadi nyu mayuh baru ga sida iya ngulu seduai nya. Randau sida ke demalam nya tadi bisi ga kena pansa baru lebuh sida nyu berandau pagi nya. Nya alai ka pengujung uhh randau sida pagi nya dia daya bujang tuai tu lalu ninga ke jaku ba sida iya. Kitai ku iya kenyau ari pelia ari kelia da kitai tu endang sejaku sati saum pekat saum adat endang sama sejalai sama setangkai. Kenyau ari menua tu agi sabuh agi bemunsuh agi kachau agi bekayau kitai endang enda kala belaya besai enggau pangan diri. Semina naka laya indu nembiak aja iya ke bisi udah nyadi iya ke ngelama tu. Nya alai pagi tu ila ne. Lebih agi kitai enda tau enda seati ngetanka menua diri. Laban enti kitai enda seati, kitai nadai pengering ba semua pemansang menua enggau atur pemansang pengawa pengidup kitai empu ke nguan menua tu. Pia ku jaku aya Bujang Tuai nya tadi. Ngadu ke randau sida lebuh sida ke nyau berandau baru sebedau Apai Tutong seduai Apai Ngelai ke mulai ke diri ke Panggau. Dia deh udah ninga jaku nya tadi Apai Keling lalu nyaut. Amat munyi ko nuan nyunggal. Nya merunding ke manah ti ke munyi nya. Nya meh jaku ke berega ke beguna tau dikena kitai ngemansangka menua diri. Pia ku iya nyaut aya Bujang Tuai. Enda lama dinya tadi seduai iya perlu mupuk ga mulai kediri apai Tutong apai Ngelai tu tadi. Nyadi gaya ati enggau penemu pengulu orang di Gelong orang di Panggau Libau kena sida iya ngempung orang mayuh endang dikelandik ke jaku. Lalu sida iya endang dikumbai orang nemu, orang berani, orang kering, orang nemu adat. Nyadi hari dulu kelia munya ukai semina sida dia aja ke bisi penemu bisi adat. Semua orang bukai pan bisi ga. Tang deh sekeda orang nya tadi iya ke nyadi tuai endang megai pengawa sida iya enggau manah enggau atur. Endang sigi bisi meruan jalai sida iya megai nembiak redak. Nya ngasuh pesaka bansa sida iya empu tadi enda jampat ayas enda jampat lesap. Nyadi enggi orang uhh Panggau enggau orang Gelong ukai semina naka nya aja. Ukai semina natka penemu ke lama tang mega ditangkir sida iya enggau penemu baru ulih bechuanka berita ari menua bukai. Nyadi tuai orang di Panggau enggau di Gelong endang megai nembiak selalu enggau jalai alus, jalai ke dikerindu sereta diguna orang mayuh. Udah nya lemai siti sida di Panggau mayuh bendar empuru berandau ba ruai sida Keling. Sida ke tuai enggau sida ke rebak baru agi pan sama. Mayuh ga enggau datai sampal ngagai pengawa sida ke duduk uhh begempuru dia. Nyadi gempuru uhh baka nya tadi endang ke baka sida da panggau. Lebuh gempuru nya uhh dia meh alai sida iya berandau ngan pangan diri. Nyau kelama lama udah nya tadi udah berandau ka pengawa ke dikereja sehari dua dia deh sida lalu bejaku. Ngasuh orang ke tuai agi meri jaku ajar ngagai semua sida ke biak agi. Nya alai dia deh sida ke tuai bejaku kitai lama bendar udah berandau lemai tu. Tang randau ngi bala ke nembiak agi tu lalu nadai mansa. Utai ke balat agi diguna. Nya amat munyi ku nuan nya pia ku Sempurai bejaku. Tang sapa sida ketuai ne dasuh dulu bejaku. Nya alai ninga munyi nya tadi bulan menyimbang lalu bejaku. Pikir aku ukai ka salah sida bukai nya bejaku dulu tang meh awak kaya bujang tuai. Dulu numbuhka randau kitai. Laban iya endang sigi teleba ngajar kitai dalam mayuh bengkah penemu. Semua pengawa kitai endang bepanggai ba iya teladan bechuan ke iya. Pia ke bulan menyimbang nya alai bejaku mua nuan dia aya bujang tuai. Pia ku sida ke nembiak lebih agi sempurai. Ti kita tak ngasuh aku bejaku. Bejaku mega meh aku. Pia ku iya nyaut sida. Kitai ku aya bujang tuai ngepun ke jaku iya. Kenyau hari kelia endang bisi dua iti jalai atur pengawa. Semua kitai ke lelaki siti ga gempung pengawa lalu sida ke indu pen endang bisi ga untung sida iya empu pengawa sida iya empu. Nya alai semua anak lelaki lebuh maya agi bemunsuh agi sabuh sida iya ngering kediri dalam semua kereja kayau enggau pengawa bukai awak ka kitai nyenda alah laban munsuh. Nambah ka nya sida iya kering dalam sempekat pendiau lalu mayuh bengkah utai ke dipegai sida iya kena ngering ka menua. Nya alai diatu aku deka ngenang atur gempung pendiau sida ke indu kenyau ari kelia-lia. Indu kitai da panggau tu bendar amat belajar ka semua pengawa jari baka pengawa nganyam, ngebat enggau betenun. Lalu nambah ka nya mega pasal basa enggau penyimat pendiau. Nya endang da pegai indu kitai ditu kenyau ari kelia menya. Nyadi aku tu enda ulih ngerintai ke jaku panjai lemai tu tang aku arap ka semua nembiak kitai ditu indu lelaki tau sama ngering ka pesaka bansa diri empu. Asai ke nya aja penemu ka dipansut aku diberi aku dikenatai ka aku ngagai kita lebih agi kita ke nembiak rebak dudi. Pia deh ku jaku. Aya bujang tuai nya tadi ngujung ke jaku iya. Nya alai udah ninga jaku aya bujang tuai nya tadi deh. Pemadu meh pengaga enggau pengerindu ati sida ke biak-biak udah nya. Sida ke udah diberi aya bujang tuai lalau alai bepegai. Sida aga udah. Digembar iya enggau tungkat kena sida iya diau nguan menua. Nya alai ajar iya nya tadi lalu dikumbai sida ke biak tungkat menua sida di Panggau Libau enggau di Gelong. Sida iya lalu naruh semua jaku enggau banding enggau runding orang ke tuai dalam agi lalu udah bekau nya tadi sida iya enggai ke jaku nya kelalu bula di dinga ditusui ngagai sida iya enggai ke sida tak kelanjur kaki kelanjur jari lalu berupai enda nitih ke adat ke dipadah ke orang ke tuai. Tang taja pia sida iya nya tadi. Enda sigi lalu belalau ke semua utai ke disebut sida tuai lebih agi baka iya bujang tuai ne tadi. Tang uhh semua laya enggau penyarut iya ke udah pecah udah belah ketegal berebut ke pengaruh pesaka tuai enggau pengait uhh mesai lilit labung kanggan taring tengiling tau kaning simpai lengan nyau. Pulai teduh nyau jenuh meh. Jalai utai nya tadi ngena dikenang sida iya agi jalai laban sida iya endang saum setangkai saum kamai saum tubuh bala mayuh saum lumpung saum tambak saum teresak jalai sida iya nya tadi lalu belatur meh begempung enggau diri sama diri ngingat ka tangkai enggau nitihka tusun pengawa ari aki ini sida iya munya datai ke diatu. Ya baka nya ku atur pengawa orang da Panggau Libau. Sida iya nya tadi ngereja pengawa sida ke tuai ngajar orang ke biak lalu pengawa pengawa nya tadi dilempai ngagai orang ke nembiak orang ke agi rumpas. Awak ka sida nya lantang agi ati sida iya bejalai ka pengawa sida iya. Ya adi ke ninga tu tadi da taja pa tu ensera dikarang nia Henry Kerijih suba. Tang mayuh utai ke tau diambi kitai ari utai ke kena pansa ba leka ensera setangkai tu. Mayuh bendar adat lama pengawa lama kaul enggau tanggam sida iya. Tau bendar nyadika chuan teladan kitai ditu. Nyadika pengujung tu tadi dah kitai ninga manah endar. Utai ke patut diperatika kitai di menua tu. Sida ke tuai nyau nyurutka diri ngereja pengawa laban nemu diri nyau tuai. Sida iya meri support ari belakang aja. Tang orang ke nembiak nya lalu dasuh sida iya mansang ke mua awak ke ngemeranka ngeringka adat sida iya. Bah. Kati ku kitai menua tu dah. Tak jarang asai sepi aku. Sida ke tuai nya deka nyurutka diri. Makin tuai makin majak. Au. Tang enggai ngemadu kediri ngereja pengawa. Tang melaban pengawa orang ke tuai diatu nya enda baka pengawa lebuh maya ba ensera tu kelia. Diatu orang ke tuai tadi pengawa ku jaku ngempung rayat ngidupka rayat. Tang meh pia mulut sida bejaku pia jari sida iya ngawa ngeruk tau mansai ngubai dini endur sida iya ngulih ke utai pengaya pengeraja. Nyadi adat nya tadi nyau mayuh dilengka ke. Nya kebuah menua kitai tu nya nyu nadai temu tunga. Adat nadai agi menuku laban orang ketuai tadi pengawa ke dikereja ukai pulai ke penguntung pemanah pendiau kitai. Nya nyu dikena nyaga sida iya empu ngulihka penguntung pengaya pengeraja ke sida iya empu. Nadai sida iya bujang tuai sida apai Keling apai Laja. Ngajar bala nembiak sida iya ngereja pengawa ke tu. Sida iya tadi munyi ku jaku kitai dah endang nyerahka pengawa ngagai orang nembiak rebak baru. Ya. Nyadi kitai ditu enda. Tak enggai badu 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 engkai nganti diri nyadi batu kini nya baru iya badu. Okey jaku tu nya bisi lain mimit ujung iya tang aku tu ngenang utai ke amat ngagai kita ke ninga ke ensera setangkai tu. Ukai ensera setangkai kitai abis 17 iti tusun iya dikena kitai nembu ke iya. Nya alai udah tu aku pernah nemu nama cherita tauka ensera deka ditampung agi kita nganti ku merening kiba kanan seberah uhh tisi dinding sebelah teluk dia nyerungkai utai ke udah lama lalu arap diri tetemu ke Cherita tauka ensera ke baru kini ba tusun keterubah iya udah kitai nembu ke ensera setangkai tu. Nya alai kitai meri besai terima kasih uhh ngagai Henry Kerijah munyi ko aku terubah ku nyemacha ensera tu kitai enda nemu sekali ke nya agi bisi begulai enggau kitai tauka nadai enti nadai nadai mega ku enggau. Terima kasih meh agi iya dah laban iya udah liat ati uhh ngarang ensera setangkai tu ke lalu ditampung kitai diatu lalu kitai sama bela udah ninga ka ensera tu ari pun nyentuk ke ujung. Ok upok dulu aku alai arap kitai tu sama besampi meh. Ngagai semua kitai ke beguna ke sampi beguna ke pengerai penyamai penyelap lindap duit ringgit pengaya pengeraja awak kitai semua bela lantang munyi ku orang awak ke kitai tu ila nya au tampak baka pulau lelinang baka danau ngebung kitai tu ila baka langit tuchung baka bukit teras tangkai pan udah ga ambis nya alai arap ke iya meh ngempung kitai tu tadi. Meri kitai tuah limpah. Ok, naka nya sampi aku ngagai semua kita ke mendingka pengujung ensera setangkai kitai ba tusun ke 17 kali tu. Ok, mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku, kita ke mendingka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. mata, anak mensia amat lala enggau aya tunga tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke.